أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sobat pulsa ya. Kembali lagi dengan saya Pak Guru di Bakul Pulsa Guru Kimia Channel. Ya, sekilas ya guys. Jadi pada hari ini saya akan mengganti harddisk laptop saya yang lambat itu menggunakan SSD solid state drive 2,5 in SATA 3 Platinum ya, dari Vigen ini ya. Oke. Ya, di sini mereknya di situ. Oke, 128 GB ya. Ya. Kecepatannya diharapkan itu nanti 550 MB membaca dan 477 itu kecepatan menulisnya. Setelah baut-bautnya kita lepas, awalnya ini baut di depan ya, ini kita lepas, lalu ada 4 baut, kemudian kita geser ke bawah, geser pelan-pelan saja ya. Nah, ini bentuknya bentuk slot seperti ini ya. Ya, lepas seperti ini. Lalu habis ini kita ganti dengan harddisk yang ini ya, yang SSD. Kalau ini piringan, kalau ini SSD kayak model flash disk itu ya. Kalau ini kan masih piringan kayak model CD gitu ya. Nanti baut-bautnya kita pindah, ini baut-baut sayap ya. Baut-baut sayap ini nanti kita pindah, ini sayapnya biar bisa ditempel di laptop. Ya, setelah SSD kita pasang ya, ingat ya, untuk di sini ada tandanya untuk L, sini huruf L ya, mungkin ya, di sini ada kata L, berarti ini sebelah kiri. Dan untuk R ada kata apa? Ada huruf R, berarti untuk kanan ya. Berarti ini sebelah kanan, ini sebelah kiri. Jadi ini kanan, ini kiri. Jangan sampai terbalik. Ikut aja petunjuknya ya. Oke, lalu kita pasang seperti ini. Ya, lalu kita dorong ke depan ya. Oke. Ya. Sudah terpasang seperti ini, tinggal dorong aja, ini ada tempatnya, langsung dorong ke depan, kita baut kembali. Ya, setelah SSD terpasang, selanjutnya akan kita install ulang ya. Oke, skip aja. Ya, ini setelah diinstal ya, disknya menjadi 0%. Kemudian kecepatannya sudah terlihat ya. Jangan lupa subscribe. Jika ingin bertanya, bisa kalian ketik pertanyaan sobat pulsa di kolom komentar. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rahimuna yarhamuhum